Может быть, мне легче станет, станет легче мне, может, все-таки устанет боль моя во мне. Эта боль с малолетства все не устает, и никто от этой боли средства не найдет. Они как вот камни, драгоценные камни на небе, вот эти вот все те, кто вот, ну, просто ушел из жизни и не смог сделать то, что должны были доделать для нашего народа. Это сказочно талантливые люди. Это не те, кто сегодня сидит в кабинетах, у которых 10 секретарей, 10 дверей и стопки непрочитанных заявлений, писем, бумаг. Они делали все сами. Они сами читали, сами встречались, сами ездили. Это люди, которые знали не один язык. O müzey mına şın olğan Hansaray müzeyin olmasaydı, şunı müzey olmaz edi, belkim de o Hansarayında neter ediler, parça netep işte bozulup bozulur edi belkim. Üsein Bodaninskiy qadar öyle çoq iş yapqan adam men daa bilmeyim, rastkelmedim. Medeniyetimizin taraftan öyle Pek-pek balaban potentsial bar. O potentsialnıñ açılmağa başlağanda, öyle bir fikirler, işler yapılıp başlağanda episini öldürdiler. Biz, belkim de, mına şimdi bu vaziyette olğanımız, o vaqıt bile kesip, nu, nasıl aytayım, bu mozgovoy tsentr, Demey mülkün mına bu bütün adamları, olarnı yoq etken soñ biz çoq yıllar böyle cail taraftan işte caillik çoqçaraq bizde, pek yazıq.